Ял туризмӗ чӑвашсемшӗн ҫамрӑк отрасль. Ҫапах та вӑл ерипен вӑй илме пуҫларӗ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш ҫӗршывне хӑнасемшӗн татах та илӗртӳллӗрех тумалла. Туризма аталантарас ыйтусене ларӑва пуҫтарӑнсах сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Ял туризмӗ экологи лару-тӑрӑвӗпе те ҫыхӑннӑ. Ҫутҫанталӑкра канас тесен илемлӗ вырӑнсем кирлӗ. Ҫакнашкаллисем Чӑваш Енре сахал мар. Анчах та туристсене Чӑваш ҫӗршывне илӗртес тесен малалла аталанмалли ҫул-йӗрсемпе ҫирӗп ӗҫлемелле. Чӑваш туризмӗн отраслӗ ҫӗнӗ проектсемпе пуян. Ларура этникӑлла Чӑваш Ен туристла рекреационлӑ кластер проектне Раҫҫейре 2011-2018 ҫулсенче шалти тата тулашри туризма аталантарма май паракан Федерацин тӗллевлӗ программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртнӗ чухне мӗнле йывӑрлӑхсем сиксе тухнине сӳтсе яврӗҫ. Палӑртнӑ кластер шутне икӗ инвестици проекчӗ кӗрет. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнчи экологие тӗпчеме май паракан Ясна комплекс, тепри Шупашкарти Амазони этнокомплекс. Ясна комплексра паянхи куна контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫсем йӗркеллех пыраҫҫӗ. Шыв кӗмелли тата тасамарлӑх тухмалли пӑрӑхсем тунӑ. Гидрантлӑ йӗпе тата типӗ ҫӑлсем чавнӑ. Халӗ вара контрактпа килӗшӳллӗн газ пӑрӑхӗсем хурас ӗҫе пуҫӑннӑ. Йывӑрлӑхсем те пур. Хальлӗхе Амазония этнокомплексра транспорт инфраструктурине аталантарма май ҫук. Мӗншӗн тесен строительство ӗҫӗсене пуҫӑнма проектпа смета документацийӗ хатӗр мар. Ясна комплексра вара электричество ҫути кӗртме пӑралуксене тӑсас ӗҫ малалла каяймасть. Унсӑр пуҫне тата подряд организацийӗсемпе инвестици компанийӗсемпе пӗр чӗлхе тупма йывӑр. Кунти инвестици компанисем ку е вӑл япалапа килӗшменнипе тата ҫӗнӗ хушусем панипе ҫыхӑннӑ. Ҫитменнине тата вӗсене проектпа смета документацийӗнче пӑхса тухман. Надзорпа тӗрӗслев органӗсене ӳпкевсем пани те пӗрре мар пулнӑ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов ҫитес вӑхӑтра ҫак ӑнланмаллӑха йӗркене кӗртме шантарчӗ. Ларура ҫӗрпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Ку енӗпе вара ыйтусем нумай. Пӗрисем федераци ҫӗрне кӗреҫҫӗ, теприсем вара предприятисемпе организацисен харпӑрлӑхӗнче. Кунта вара ӗҫлемелли пайтах-ха.